Rat itu kila kapan nang kila alang di agriculture board chairman alang di si youth committee atau pansitame alang di golpu sitame ladak nang pi ponopon alang di pansitame di penjuru pajiro lapen ke ili tumaro dikoi terang ro la bangso area lo lanon pini ladak karja blom la bangso hem open estate sitame alang di CM pen ang cingki pipen alang di pohon siso nang kapor idun pensi pini labang so open estate sitame itu kelong lo lapen ke non kewang jiam sitame alang li phan dilining ke thedo alang li lumbajong area phan alang li cinghonji lapen alang li lumbajong area phan alang li kai sitame tenene lake madu sita kali lo labang ke ini tu kacing honai board chairman Mohon Singh Kiswa ke hai si ilitum area panan lang lo la si kado gawe sitame nang litum tene nang ne la pen ke ilitum tene nang ne alang li Mohon Singh Kiswa sar sitame alang li kiru ke mang alik sitame public na alang li ning ke hang kopi ma sitame ilitum kado gawe sitame hirjume piduna la pen ke dili sitame alang li ha Hempu rang apen bira sinja akhir dunia hang pilo la lang ni kemangali sitame lang sote pacunang apen paplengna pini boti matum sitame ke patulang mesen lo nang litum ke tek versi final gitu lo nang litum final kecepatan tek pen nang litum khela nat ke paprang tek labang so khela lo nang litum fast second sitame nang litum ka angdung kitia lo final match lo ke Kacipale tu telepon nang litu botima team manager team captain atau masih sitame dilihin penang litu ompan suri-suria akan curu sitame pajirlo lapen ke pining jale ladak khela ki biji kali aning kalwan sitame piwer lapen non ke bangja aning kal sitame biji lapen ke labangso khela ki bielong sitame ilitung kacing honai mate rata phan kacing hon kitu kela phan kacing hon alang li agriculture board chairman non akhile along sitame alang li pen akirablong la si alang li son rada phan kacing hon rong phan kacing hon lumbajong phan kacing hon ajok la si kado gawe sitame alang li phan tene nang ne la pen alang li kiru ke mangaling arnam sitame hirjumi papina kiru ke mangaling sitame paplengna lapen manja export association of president sitame pini labang so mai long nang citong dun labang so rong apa laan sose labang so area pang laan sose ke pacing kurji apa alang li pas sitame nang bor idun ko punil hin pen juning ridun lo lapen ke pini ladak dai salong ketu alang li long agriculture board chairman aluhi sarpu along naga citong dun alang ria sanghu tum sitame alang lito pan sitame dilihin pen kacuro pajirudung lo lapen ke lumbajong mondol BJP PP alang li ogol hojai sitame pini labang so mai long nang citong dun sila son surya kang leto sitame alang lila so football khela angdung kitilong nang citong dun lo apon dilihin pen sitame alang li pan sitame curo parlo lasi singkiri hawar mai KKCA karbi kapiju urusan sitame manja singkiri hawar mai pen presiden alang di Welson Teron alang di sitame nang citong dun alang di sitame nili acuro pajiro lapen pini labangso kelalo nang citong dun rana tu lapen ke kethegidi mekar medhu petang lapen ke pot tim player atau fan sitame dilihin penang lidu kado gawe pidi labang so akila long samjin penang lang dun mate samjin pen labang so final kakila long nang lidu nang kakila ka arana pan ke pakang konte gajok dilihin penang lidu pan juru pen dili dikoi terang aro area SBB hin itu si alang li agriculture board chairman ini tu pan nak kerap ini tu area pan nak kerap dan dililing samping lo lapen lang sote nang rapon jipu dililing ciping
la penke ilitung sitame alang likiru kimanalik la ang suse ilitung sitame ke patun dunia pan kato kami sitame lingdupo uni kato kami pan sitame tuni ribet nililang te la bini la bangso kena lo non jong si alang ni lecet lo alang ni news pass apheran ke pan sitame nililang pen non nakapalidong tayo po alang ni pan sitame nili juru parlo la silang kan nililang te sorry kalau parlo Apa dalam lipat nilihin ke sitame suri-suri akan jeropa jirlo lapen ilitum ladak manja pen di sama sekari hanse sarmen hansean ilitum apa ilitum kacing honai doktor tuliram rohamsar ali nang ipiporpor labangsu ali Toh tangte kini ladak ilitu dikoi terang arong arlitan rupsing terang amen pen football ke patu tarbu ake hai agriculture board chairman Mohan Singh Dhillon ke hai ke patuk si tini dak tame koi terang arong tame patulo lailo don marli atu jal se mera bangke ili tum ke thangarong kunangte nonoson ke patua klam ka donangji ase muen theklong lo langbom lo pengang la bangso philong de ka chiklam ke theklong lo tasi tuma CM Sarafan dak football ke patua ni ke hangatum mate tume jipan danglo penang atum nonola manda student chona pisana tuigo nilitum jelang ke CM Sarafan tame nilitum timpura lo kidampo prapjin pe labang so phil zamya ko ke panai pame jia phan kidampo lailo don mali atu makam pega lam ke ketan ojia thaya velo nilitum ke pathu ke langi siwang aposi non ke pajutsi nili once again congratulations both the team of phan tame lapen dak ke pathu ke lang atum tadonangji ke pathu tum chola pokali ke pathu tum usame ke lang atum ave kulante ke pathu da intere do ta hai asin nono ko lakthak muning kame pathu thuji la an to se ke lang aram tum ka tu tum thekia phan dili in bela weko pachini thilo la ni chinilam thega in ko ni ko pardon